আমার ফার্স্ট টার্গেট ত্রিপুরা থেকে first Mount Everest climb করা। পুরো ইন্ডিয়া থেকে Mount Everest climb করেছে 130 কোটির মধ্যে 500 জন মাত্র। তো আমার ইচ্ছা ছিল ত্রিপুরার নাম সবার শৃঙ্গে নিয়ে যাওয়া, মাউন্ট এভারেস্টের ওপরে। অ্যান্ড আমি চেয়েছিলাম এটা একটা ইউনিক হোক, তার জন্য আমি এখান থেকে সাইকেল নিয়ে বেরোচ্ছি। মেইন উদ্দেশ্য এটাই যে এই মিশনটার যাতে clean and green এনভায়রনমেন্টকে support করে, যাতে পলিউশন ফ্রি থাকতে পারি আমরা। অ্যান্ড আরেকটা মেইন উদ্দেশ্য হলো আমাদের এখানে যত সব ইউথরা আছে তাদের জন্য একটাই আমার ইয়ে থাকে, মেসেজ থাকবে, কোনো একটা স্পোর্ট নিয়ে এঙ্গেজ থাকা। অ্যান্ড এই প্রজেক্টের মাধ্যমে আমি সেটাই স্প্রেড করতে চাই মেসেজটা, as a campaign against drug, to be away from drugs and all, নেশা মুক্তির জন্য এটাই আমার মেইন উদ্দেশ্য। Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik da·nang. Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, Plus F marka donggipako? Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongja? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon Plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikron chinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtangrikaniko uijaora mainasa brinskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtangrikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo.